Creí que el amor de un padre era inquebrantable, hasta que mi propio padre me miró con ojos que ardían como el infierno cordobés y me gritó: «Eres una vergüenza para esta familia, un pecado que no toleraré bajo mi techo». A los 14 años, ser expulsado de casa por besar a un chico en el patio trasero de nuestra humilde vivienda en el barrio de San Basilio no fue solo un rechazo, fue una sentencia de muerte para el niño que era. Y lo peor, mi madre, esa santa silenciosa, no movió un dedo. Solo sollozó en la cocina mientras yo arrastraba mi mochila raída hacia la noche, preguntándome si Dios, si existía, también me había abandonado. Me llamo Eduardo, y en Córdoba, donde el calor del verano se pega a la piel como un secreto sucio, crecí creyendo que el amor era algo que se ganaba con obediencia ciega. Mi padre, Mario, era un hombre de los de antes, mecánico en una taller cerca de la Puerta de Córdoba, con manos callosas que olían a aceite y cerveza, y un bigote que sombreaba su boca cuando soltaba sus veredictos bíblicos. Venía de un pueblo andaluz donde la homofobia no era un pecado, sino una virtud, y yo era su único hijo varón, el heredero de su linaje macho. Mi madre, Rosa, tejía encajes en casa para redondear el sueldo, siempre con el rosario entre los dedos, murmurando plegarias por un hijo normal. Éramos pobres, pero íbamos a misa los domingos en la mezquita catedral, donde el imán de las columnas me hacía sentir pequeño, como si el peso de siglos me aplastara antes de que pudiera entender mi propio cuerpo. Todo empezó con inocencia rota. A los 13, en el Instituto Santa Rosa de Lima, conocí a Pablo. Era un chico de ojos verdes como el Guadalquivir en primavera, con rizos rebeldes que se escapaban de su gorra de béisbol. Compartíamos pupitre en clase de historia, y sus risas eran como un bálsamo en medio de las lecciones sobre la Reconquista, donde los reyes católicos nos recordaban que el amor prohibido siempre acababa en hogueras. Al principio, eran roces accidentales, su rodilla contra la mía bajo la mesa, mi mano rozando la suya al pasar un lápiz. Pero una tarde de julio, cuando el sol convertía el patio en un horno, nos besamos detrás del muro de adobe, con el zumbido de las cigarras como único testigo. Fue torpe, dulce, un estallido de algo que no sabía nombrar, pero que me hizo sentir vivo por primera vez. La culpa llegó después, como un mazazo. Esa noche, en la cena, mi padre notó mi sonrisa distraída. «¿Qué te pasa, chaval? ¿Te has fumado algo en ese antro de vagos?», gruñó, clavando el tenedor en el gazpacho frío. Yo balbuceé excusas, pero mi madre, con su intuición de mujer que ha parido en silencio, me miró de reojo. Al día siguiente, el rumor corrió como el viento siroco, un compañero nos había visto. Pablo lo negó todo, pero yo no pude. Cuando llegué a casa, mi padre ya estaba esperándome en el umbral, con la cara roja como el vino de Montilla. «Dime que no es verdad, Eduardo. Dime que no eres uno de esos maricones que ensucian el nombre de Dios», rugió, y su puño se estrelló contra la pared, dejando un cráter en el yeso agrietado. No lloré esa noche. Me tragué las lágrimas como si fueran espinas, mientras él me obligaba a arrodillarme en la sala, recitando salmos hasta que la voz se me quebró. Mi madre preparó una sopa que nadie tocó, sus ojos hinchados como aceitunas maduras. «Es una fase, Mario, déjalo en paz», susurró ella, pero él la calló con un gesto: «Si lo dejamos, lo perdemos para siempre. Mejor cortarlo de raíz». Y así empezó el infierno sordo, semanas de sermones en la cena, donde cada bocado sabía a ceniza, miradas de lástima de los vecinos en el mercado de la Victoria, donde comprábamos el pan, y noches en las que me encerraba en mi cuarto, tocando mi polla bajo las sábanas con rabia, imaginando el cuerpo de Pablo como un escape imposible. Pero el dardo que más dolía era el silencio de mi madre. Ella, que me había mecido de niño cantando sevillanas suaves, ahora evitaba mis ojos. Una vez, al lavarle la ropa, encontré una carta arrugada en el bolsillo de mi padre, era de su hermana en Sevilla, aconsejándole que me enviara a un centro de corrección en las afueras. «¿Lo harás, Rosa? Por el bien de todos», decía. Ella no respondió, pero esa noche me miró mientras dormía y susurró: «Perdóname, hijo». Fue el primer corte en mi alma, profundo y limpio, que sangró durante años. La presión crecía como la marea del Guadalquivir en invierno. En el instituto, Pablo se alejó, mudado a otro barrio por orden de sus padres, y yo quedé solo con los murmullos: «Maricón, anormal», escupidos en los pasillos como balas de fogueo. Mi padre empezó a controlarme, nada de salir solo, revisiones diarias de mi teléfono,
Un Nokia viejo que apenas servía, y sesiones obligatorias con el cura de la parroquia. Un hombre seboso llamado don Ignacio que me tocaba el hombro demasiado tiempo mientras hablaba de tentaciones del demonio. Puedes resistir, Eduardo. Reza, hijo, reza, decía, pero sus ojos decían otra cosa, lástima mezclada con asco. Yo resistía, sí, pero no como ellos querían. En secreto, leía libros escondidos bajo el colchón, el cuarteto de Alejandría robado de la biblioteca, donde los amores prohibidos se tejían como tapices, o folletos de asociaciones en Madrid que hablaban de ser gay no es pecado, es naturaleza. Cada página era un sorbo de aire en un sótano inundado. Pero el peso de la casa me ahogaba. Mi padre, al volver del taller, olía a sudor y frustración, descargándola en mí con silencios que cortaban más que gritos. Eres mi sangre, Eduardo. No me obligues a renegar de ti, me dijo una noche, su voz ronca como el motor de un tractor viejo. Y yo, con 14 años y el corazón hecho trizas, asentí, porque ¿qué otra cosa podía hacer? La familia era todo, el pan en la mesa, el techo sobre la cabeza, el lazo que me ataba a este mundo cruel de Córdoba. Sin embargo, las grietas se ensanchaban. Una mañana de septiembre, cuando las hojas de los naranjos empezaban a dorarse, todo estalló. Volví del instituto con un moretón en la mejilla, cortesía de un matón que me había acorralado en los baños, y mi padre lo vio. ¿Quién te hizo eso? Otro de tus amiguitos pervertidos, espetó, pero en su tono había algo nuevo, no solo ira, sino miedo. Miedo a que su hijo no encajara en el molde que el barrio, la iglesia y su propia alma le exigían. Esa noche, durante la cena, el aire estaba cargado como antes de una tormenta. Mi madre sirvió el salmorejo en silencio, sus manos temblando. Yo miré mi plato, el tomate rojo como sangre fresca, y sentí que algo dentro de mí se rompía irremediablemente. No sé qué me impulsó a hablar esa vez. Tal vez el moretón palpitante, tal vez el recuerdo de los labios de Pablo aún fresco en mi memoria, o simplemente el hastío de una vida que no era mía. Papá, dije, mi voz un hilo tenso, no soy un pervertido. Solo amo como amo. ¿Es eso un crimen? El tenedor de mi padre se detuvo a medio camino, y el mundo se congeló. Mi madre dejó caer el paño que limpiaba la mesa, un sonido sordo como un latido ahogado. Él me miró, sus ojos oscuros como las cuevas de los alrededores de Córdoba, y por un instante creí ver un destello de comprensión. Pero fue fugaz. Cállate, muchacho. No profanes esta casa con tus mentiras del diablo, bramó, levantándose tan rápido que la silla volcó. Su mano voló hacia mí, no para golpear, sino para agarrarme del brazo con fuerza de hierro. Si no puedes cambiar, no perteneces aquí. Aquella fue la gota que colmó el vaso agrietado de mi infancia. Me arrastró al patio trasero, donde el limonero que plantó mi abuelo proyectaba sombras largas bajo la luna. Allí, con el eco de los grillos como coro fúnebre, me obligó a jurar sobre la Biblia familiar, un tomo polvoriento con tapas de cuero, que renunciaría a esa abominación. Lágrimas calientes me surcaban las mejillas, pero no supliqué. En cambio, sentí una frialdad nueva instalándose en mi pecho, como el río Guadalquivir en invierno, helada, imparable. Mi madre observaba desde la puerta, su silueta recortada contra la luz amarilla de la cocina, pero no intervino. Mario, es solo un niño, murmuró al fin, pero él la ignoró, si lo dejamos, arruinará su vida. ¿Y la nuestra? Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Me confinaron en casa, nada de instituto hasta que se corrigiera, decían. Mi padre me llevaba al taller, donde pasaba horas barriendo virutas de metal, inhalando el hedor acre del aceite quemado, mientras él charlaba con sus compañeros sobre fútbol y mujeres, lanzándome miradas que decían arregla esto o te rompo. Los vecinos, esos chismosos eternos de San Basilio, empezaban a cuchichear, pobre Mario, con un hijo así. ¿Qué dirá la gente en la cofradía? Y mi madre, ahogada en su devoción, me traía infusiones de manzanilla por las noches, susurrando, reza, Eduardo. Dios todo lo puede. Pero sus ojos, rojos de noches en vela, traicionaban el conflicto, amor maternal contra fe ciega. En ese encierro, mi mente se convirtió en un laberinto de sombras. Soñaba con Pablo, con sus manos suaves explorando mi piel bajo el sol cordobés, pero despertaba sudando, con el crucifijo de mi pared mirándome como un juez.
Me masturbaba en silencio, culpándome después, rasgándome las uñas contra las paredes hasta sangrar. Una vez, encontré un espejo roto en el taller y me corté la palma deliberadamente, viendo la sangre gotear como un recordatorio: esto es real, esto soy yo. El dolor físico era preferible al vacío emocional, al saber que mi padre prefería un hijo imaginario a uno de carne y hueso. Pero el verdadero veneno era la traición sutil. Mi madre, en un intento de ayudarme, me inscribió en un grupo de oración juvenil en la parroquia. Allí, entre adolescentes con camisetas de la Virgen de la Saleta, conocí a Javier, un chico de 15 años con pecas y una sonrisa que ocultaba su propia tormenta. Él también era gay, lo supe por la forma en que sus ojos se demoraban en mi nuca durante las oraciones. Nos escapábamos a fumar detrás del altar, compartiendo cigarrillos robados y confesiones ahogadas. Mi tío me toca, Edu, me dijo una noche, su voz un susurro roto. Pero aquí, con la iglesia, finjo que soy puro. Yo le conté lo mío, y por primera vez, alguien me abrazó sin juzgar. Fue un bálsamo efímero, pero suficiente para encender una chispa de rebeldía. Sin embargo, la densa niebla de la represión no cedía. Mi padre intensificó su cruzada, quemó mis cuadernos de dibujo, donde esbozaba cuerpos masculinos con líneas temblorosas, y me obligó a ver vídeos de testimonios de ex-gays en un VHS rayado. Mira, hijo, ellos lo superaron. Tú también puedes, decía, pero su voz temblaba, traicionando el terror a perder su legado. Yo asentía, fingiendo interés, mientras por dentro gritaba: ¿por qué tengo que cambiar yo? ¿Por qué no el mundo que me obliga a odiarme? La gota que desbordó el Guadalquivir llegó una fría mañana de octubre. Había salido a hurtadillas para ver a Javier en el puente romano, donde el río murmuraba secretos antiguos. Nos besamos allí, con el viento azotando nuestras ropas, un beso desesperado que sabía a humo y a libertad robada. Pero un vecino, el viejo viudo de la esquina que siempre espiaba por las cortinas, nos vio. Esa tarde, cuando crucé el umbral, mi padre me esperaba con una correa en la mano, su rostro una máscara de furia contenida. «¡Fuera de mi vista, demonio! No mancharás más este hogar», rugió, y el primer golpe cayó como un trueno. No me defendí. Dejé que la correa silbara en el aire, dejando surcos rojos en mis brazos, mientras mi madre gritaba desde la cocina: «Mario, por Dios, para». Pero él no paró hasta que la correa se rompió, y yo, sangrando y temblando, recogí mi mochila con lo puesto: un par de vaqueros raídos, una sudadera del Real Betis y el reloj de mi abuelo, que tic-tacaba como un corazón herido. «Si sales por esa puerta, no vuelvas nunca», amenazó él, jadeante, con lágrimas que negaba en sus ojos. Miré a mi madre, suplicante, pero ella solo bajó la cabeza, murmurando: «Vuelve cuando seas diferente». Y así, a los 14 años, crucé el umbral hacia la noche cordobesa, el eco de la puerta cerrándose como el portazo final de mi infancia. Caminé sin rumbo por las calles empedradas, el frío calando mis huesos como el remordimiento ajeno. El barrio de San Basilio, con sus patios blancos y geranios rojos, se burlaba de mí, fachadas inocentes que ocultaban secretos como el mío. Pasé por la mezquita catedral, sus arcos iluminados por faroles tenues, y por un instante quise entrar, arrodillarme y rogar por un milagro. ¿Pero qué milagro? ¿Ser hetero? ¿O que el mundo me aceptara? Me senté en un banco del Alcázar, abrazando mis rodillas, y lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. Un mendigo me ofreció medio bocadillo de jamón, su mirada compasiva el primer acto de bondad en horas. «La vida es un río, chaval. Fluye o te ahogas», dijo, y sus palabras se clavaron en mí como anclas. Al amanecer, tomé una decisión impulsiva: el autobús a Madrid. Tenía 20 euros ahorrados de regalos de cumpleaños, suficientes para un billete de ida. En la estación de trenes, rodeado de viajeros con maletas relucientes, me sentí un fantasma, invisible, desarraigado. El traqueteo del tren me mecía hacia lo desconocido, y mientras Córdoba se alejaba por la ventanilla, sus torres moriscas despidiéndose como viejos amantes, juré que no volvería roto. ¿Volvería entero, o no volvería? Madrid fue un torbellino de luces y sombras que me engulló como el Guadalquivir en crecida. Bajé del tren en Atocha con el estómago revuelto y el corazón latiendo al ritmo de los anuncios de metro. La capital era un monstruo vivo, avenidas anchas como venas arteriales, llena de gente que no te mira dos veces,
un anonimato bendito después de los ojos acusadores de Córdoba. Dormí las primeras noches en un albergue cutre de lavapiés, un colchón compartido que olía a sudor y sueños rotos, rodeado de inmigrantes marroquíes y mochileros europeos que compartían cigarrillos y historias. Soy de un pueblo donde ser gay es peor que robar, les dije una noche, y ellos asintieron. Sus cicatrices invisibles uniendo nuestras almas en la penumbra. Conseguí trabajo en una cafetería de Malasaña, sirviendo churros y cafés con leche a hipsters con piercings y tatuajes que hablaban de arte queer como si fuera el pan de cada día. El dueño, un tipo llamado Luis con un pendiente en la ceja y una coleta canosa, me vio llegar con ojeras y me dijo, aquí no juzgamos, chaval. Solo sirve bien y no robes la caja. Fue mi primer respiro, un espacio donde mi acento andaluz no era una marca de inferioridad, sino un encanto exótico. Por las noches, exploraba el Chueca, el barrio gay de Madrid, con sus bares multicolores y drag queens que cantaban flamenco paródico. Entré en el primero temblando, pedí una caña que casi me atraganto, y de pronto un chico de ojos azules, se llamaba Alex, catalán de Barcelona, me sonrió desde la barra. «¿Pareces perdido?» «¿Primera vez?», preguntó, y su mano en mi hombro fue como un puente sobre el abismo. Alex se convirtió en mi salvavidas. Tenía 22, estudiaba diseño gráfico y vivía en un piso compartido lleno de pósters de Almodóvar. Me llevó a su cama esa misma noche, un enredo de sábanas y cuerpos inexpertos donde aprendí que el sexo no era pecado, sino poesía cruda. «No te tenses, Edu. Siente», murmuró mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda, y por primera vez, mi cuerpo no se rebeló contra sí mismo. Pero el amor no era solo carne, él me escuchaba cuando hablaba de Córdoba, de mi padre gritando salmos como balas, de mi madre tejiendo silencio como una red. «Volverás algún día, y les enseñarás que eres más fuerte que su odio», decía, y yo quería creerle. Aunque el teléfono que compré de segunda mano, un Nokia naranja, permanecía mudo, sin una sola llamada de casa. Los meses se convirtieron en años, un tapiz de supervivencia teñido de colores. Estudié en la noche, un ciclo superior de hostelería en un instituto público, donde conocía gente como yo, latinos con pasados de machismo, chicos de provincias que huían de bodas arregladas. Salí en las manifestaciones del orgullo, marchando por Gran Vía con banderas arcoíris que ondeaban como promesas, gritando «amor es amor», hasta quedarme ronco. Pero bajo la euforia, el vacío persistía. Cada Navidad, cuando Madrid se vestía de luces y villancicos, soñaba con el olor a turrón de mi madre, con el fuego crepitante en la chimenea de San Basilio. Una vez, borracho de sangría en una fiesta, marqué el número de casa. Sonó, y sonó, hasta que mi padre contestó, «Diga». «Soy yo, papá», susurré, el corazón en la garganta. Silencio. Luego, «¿Quién?» «No conozco a nadie con esa voz». Colgó, y yo vomité en el baño, el sabor amargo de la traición mezclándose con el alcohol. A los 17, Alex me dejó. «Necesito espacio, Edu. Esto es intenso, y yo. Soy un desastre con los compromisos», dijo, su mirada evasiva como el metro en hora punta. Dolió como un desgarro fresco, recordándome que el rechazo no era exclusivo de Córdoba. Me hundí en una espiral, turnos dobles en la cafetería, noches en bares oscuros donde follaba con extraños para olvidar, y mañanas despertando con resaca y remordimientos. Un terapeuta del centro LGTB me diagnosticó depresión, recetándome pastillas que tragaba con café solo. «Tu padre te hizo creer que eras defectuoso», dijo la psicóloga, una mujer menuda con gafas redondas. «Pero el defecto está en él, no en ti». Sus palabras eran lógicos, pero el corazón no obedece a ecuaciones. Entonces llegó Mario. No mi padre, sino otro Mario, un andaluz de Málaga, profesor de literatura en la Universidad Complutense, con 30 años y una barba recortada que enmarcaba una sonrisa pícara. Lo conocí en una lectura de poesía queer en un sótano de la Latina, donde recitaba versos de Lorca que me erizaban la piel, «Verde que te quiero verde». Se acercó después, con un vaso de vino en la mano, ese acento cordobés. «¿De dónde sales tú, que pareces un verso de Machado?» Hablamos hasta el amanecer, de flamenco y exilios internos, de cómo el sur de España moldea hombres duros pero frágiles. Él era divorciado, con una ex que lo dejó por no ser lo suficientemente macho, y en su vulnerabilidad encontré un espejo. Mario me enseñó a amar sin prisa.
Vivía en un ático con vistas a la sierra, lleno de libros y plantas que regaba con ternura. Cocina paella los domingos, tarareando bulerías, y me llevaba a escapadas a Toledo, donde caminábamos de la mano sin miedo, besándonos bajo las murallas medievales. Eres mi Córdoba secreta, Edu, me decía, y por primera vez, mi ciudad natal no era sinónimo de dolor, sino de raíces profundas. Pero el fantasma de mi familia acechaba. En una carta que escribí pero nunca envié, hallada años después en mi cajón, le confesaba a mi madre: mamá, echo de menos tu sopa, pero no tu silencio. ¿Cuándo dejarás de rezar por cambiarme y empezarás a rezar por entenderme? A los 19, el destino giró la ruleta. Recibí una llamada de una prima en Sevilla: mi madre estaba enferma, cáncer de pulmón avanzado. ¿Quiere verte, Edu? No le queda mucho, dijo, su voz quebrada. Mi padre, al fondo, gruñía algo inaudible. Colgué, el teléfono temblando en mi mano, y Mario me abrazó: ve. No por él, por ti. Reservé el billete, el estómago un nudo de pavor y rabia. Córdoba me esperaba, con su sol implacable y sus patios perfumados de jazmín, pero yo ya no era el niño expulsado. Era un hombre forjado en el fuego de Madrid, con cicatrices que brillaban como medallas. El tren entró en la estación como un viejo conocido traidor. Bajé con una mochila ligera, ahora contenía un traje decente, regalado por Mario, y un libro de poemas de mi autor favorito. El aire olía a azahar y a recuerdos rancios. Caminé hacia San Basilio, las calles estrechas cerrándose como fauces, y cada paso era una batalla: gritar, huir, perdonar. La casa estaba igual, fachada encalada, geranios marchitos en las macetas. Llamé a la puerta, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa, y cuando se abrió, allí estaba mi padre, más encorvado, el bigote gris como ceniza. Sus ojos se abrieron, un destello de pánico. Eduardo, murmuró, y por primera vez, no había ira, solo un vacío que reflejaba el mío. Entré sin que me invitara, el umbral cruzado como un umbral simbólico, del exilio al juicio final. La casa olía a medicinas y a humedad, un contraste con el jazmín que trepaba por el patio. Mi madre yacía en la cama del salón, delgada como un espectro, su piel amarillenta bajo la luz mortecina de una lámpara. Hijo, susurró al verme, extendiendo una mano temblorosa. Me arrodillé a su lado, besando sus dedos fríos, y las lágrimas que había reprimido durante años brotaron como un dique roto. Mamá, ¿por qué no me llamaste antes?, sollocé, y ella sonrió débilmente: tenía miedo de que no vinieras. ¿Tu padre? Él dice que has cambiado. Miré a Mario, mi padre, de pie en la puerta como un centinela derrotado, y en su postura vi la grieta, años de trabajo duro erosionando su armadura. Los días siguientes fueron un baile torpe de silencios y confesiones a medias. Ayudé en lo que pude, preparaba caldos de verduras que ella apenas probaba. Le leía pasajes de la Biblia que ahora interpretaba con mi propia voz, historias de amor prohibido en Sodoma, pero también de redención en el hijo pródigo. Mi padre rondaba como un lobo herido, ofreciéndome café amargo por las mañanas y evitando mis ojos. Una noche, mientras lavábamos los platos en la cocina diminuta, rompió el hielo. ¿Qué has hecho estos años, Eduardo? ¿Sigues con eso? Su voz era un hilo, no el rugido de antaño. Respiré hondo, el vapor del jabón nublándome la vista. Sí, papá. Sigo siendo gay. Pero no soy eso. Soy tu hijo, con un trabajo, un novio que me quiere, una vida que construí sin ti. Él dejó caer un plato, el estruendo como un trueno en miniatura. Yo lo hice por tu bien. La gente habla, la iglesia. ¿Qué iba a ser de ti en Córdoba? Su excusa me revolvió las tripas. ¿Mi bien? Me echaste a la calle a los 14, papá. Dormí en bancos, follé con desconocidos para sentirme vivo, tomé pastillas para no odiarme. Eso era tu bien. Él se hundió en una silla, la cabeza entre las manos, y por primera vez lo vi vulnerable, un hombre roto por su propia rigidez. Tenía miedo, hijo. Miedo de que Dios me castigara por fallarte. Tu abuelo me pegaba por menos, y yo juré no ser como él. Pero te convertí en mí. Lágrimas surcaron su bigote, y el sonido de su llanto, gutural, andaluz, me desgarró. Lo abracé,
torpe, oliendo a su colonia barata mezclada con arrepentimiento, y en ese abrazo sentí el primer hilo de perdón tejiéndose. Pero la verdad es un río turbio, y no fluye sin arrastrar lodo. Mi madre empeoraba, tosiendo sangre en pañuelos de papel que escondía bajo la almohada. En sus momentos lúcidos, me confesaba, fallé, Eduardo. Rezó por curarte en vez de abrazarte. Pero ahora veo, Dios no castiga el amor, castiga el odio que lo niega. Sus palabras eran un bálsamo, pero tardío. Una tarde, mientras paseábamos en silla de ruedas por el patio, el limonero ahora cargado de frutos maduros, me habló de su juventud. Yo amé a una prima en el pueblo, antes de tu padre. La iglesia nos separó. No quería lo mismo para ti. Lágrimas compartidas bajo el sol cordobés, y por un instante, la familia que soñé renació en ese rincón olvidado. Sin embargo, el pasado no se borra con confesiones. Mi padre intentaba reconectar, me llevó al taller, donde sus compañeros, hombres rudos con manos manchadas, me saludaron con palmadas en la espalda, ignorando los rumores viejos. Tu viejo dice que eres un crack en Madrid, bromeó uno, y Mario asintió, orgulloso por primera vez. Cenamos juntos, gazpacho y tortilla de patatas, hablando de fútbol, el Córdoba CF contra el Betis, y evadiendo lo gay como un tema tabú. Pero la tensión latía bajo la superficie. Una noche, encontré una foto mía de niño en su mesita, yo con 6 años, sonriendo en la Feria de Mayo. La guardé, murmuró cuando lo pillé. Para recordarme lo que perdí. Mario, mi novio, vino a visitarme una semana después, bajando del AVE con una maleta llena de libros y una botella de manzanilla. Mi padre lo recibió con recelo, midiendo su 1,80 m con ojos de mecánico evaluando un motor. Así que tú eres él. Amigo, dijo, y Mario, con su elegancia malagueña, extendió la mano, novio, señor. Y orgulloso de serlo. La cena fue un campo minado, mi madre reía con sus anécdotas de Lorca, pero mi padre comía en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Después, en el patio, Mario me dijo, es un dinosaurio, Edu. Pero los dinosaurios evolucionan o se extinguen. Y tenía razón, vi a mi padre observándonos desde la ventana, no con odio, sino con una curiosidad dolida. El clímax llegó como un solsticio inevitable. Mi madre entró en coma una madrugada de junio, el calor pegajoso envolviendo la casa como un sudario. En el Hospital Cruz Roja, rodeados de pitidos y olores a desinfectante, mi padre y yo velamos su lecho. Prométeme que no la dejarás sola en esto, me suplicó él, su voz un graznido. Te lo prometo, respondí, pero en mi mente giraba la pregunta, ¿me dejaste tú solo? Cuando el médico anunció lo inevitable, horas, quizás minutos, mi padre se derrumbó, sollozando contra mi hombro, perdóname, hijo. Fui un cobarde. Lo empujé, no con violencia, sino con la fuerza de años reprimidos, sí, lo fuiste. Me echaste por ser yo, y ahora lloras por ella. ¿Dónde estaba tu coraje entonces? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el bip del monitor. Él levantó la vista, ojos enrojecidos, tenía razón en temer. Pero no por ti, por mí. Ser padre es fallar, Eduardo. Fallé estrepitosamente. En ese instante, el muro se resquebrajó del todo. Lo abracé de nuevo, esta vez sin reservas, y lloramos juntos por la mujer que nos unía y nos rompía. Mi madre falleció al alba, su mano en la mía, murmurando Amat antes de apagarse. El funeral en la parroquia fue un torrente de viudas vestidas de negro y rosas blancas, don Ignacio oficiando con voz temblorosa. Mi padre habló en el cementerio, bajo los cipreses del San Pedro Abad, Rosa era mi luz. Eduardo es mi espejo. Aprendí tarde, pero aprendí. La congregación murmuró, algunos con aprobación, otros con ceños fruncidos, pero yo sentí un cierre, no perdón total, sino un armisticio. Dejé Córdoba días después, con Mario esperándome en Madrid. Mi padre me acompañó a la estación, su viejo Seat Panda traqueteando por las avenidas. Vuelve pronto, hijo. Sin condiciones, dijo al despedirnos, y en sus ojos vi al hombre que podría haber sido. Subí al tren, Córdoba desdibujándose en el horizonte, y por primera vez, no sentí huida, sino victoria pírrica. Regresar a Madrid fue como inhalar oxígeno puro después de un buceo prolongado.
Mario me esperaba en Atocha con un ramo de girasoles, por tu sol interior, cordobés, y en su abrazo disipé los vapores del duelo. El piso se convirtió en refugio, noches de vino y películas de Pedro Almodóvar, donde personajes rotos se rehacían con drama y humor andaluz. Todo sobre mi madre, vimos una y otra vez, riendo de las locuras que reflejaban nuestras verdades. Pero el vacío de mi madre era un hueco que el tiempo lamía lentamente. Llamadas semanales a mi padre se convirtieron en ritual, él contando chismes del taller, el viejo Pepe se jubiló, el muy cabrón, yo actualizando sobre mi promoción a jefe de sala en la cafetería. Estoy orgulloso, Edu, decía, y esas palabras, simples, curaban heridas como bálsamo de árnica. A los 21, la vida se alineó en constelaciones nuevas. Terminé el ciclo y entré en la universidad a distancia, cursando psicología, irónico, ¿no? Ayudar a otros a desentrañar nudos que yo mismo desenredaba. Mario y yo nos mudamos a un piso más grande en Chamberí, con balcón al retiro donde plantamos albahaca y tomillos robados de mercadillos. Adoptamos un gato callejero, un bicho negro al que llamamos Lorca, que ronroneaba en nuestras piernas mientras cocinábamos fabada los sábados. El sexo evolucionó de urgencia a intimidad, explorábamos cuerpos con la paciencia de amantes maduros, susurrando, te quiero en la penumbra, donde el pasado ya no acechaba. Pero Córdoba tiraba como un imán. Mi padre empezó a visitarme, incómodo al principio en el metro, aferrando su bolsa de J&B como salvavidas. La primera vez que vio a Mario y a mí besándonos en la cocina, se atragantó con el café, bueno. Mientras seáis felices. Era progreso, torpe pero real. Me llevó a la feria de Córdoba un verano, comprándome un traje de flamenco ridículo que me ponía solo para hacerlo reír. Bailamos sevillanas en el patio de la feria, él con su bastón improvisado, yo sintiendo el pulso de la familia renacida. Tu madre estaría orgullosa, murmuró entre el bullicio de casetas y rebujitos, y supe que era verdad. La sorpresa mayor vino a los 23. Mi padre, jubilado prematuramente por una hernia discal, vendió el taller y se mudó a Madrid, para estar cerca, chaval. Alquiló un piso en Usera, barrio de andaluces nostálgicos, y empezó a cocinar para nosotros. Salmorejo que sabía a infancia redimida, con un toque de picante que picaba menos que antes. Lo inscribí en un grupo de apoyo para padres de LGTB, donde hombres como él, machos alfa domados por la vida, compartían terapias de grupo. Allí hay uno de Sevilla que echó a su hija lesbiana. Ahora organiza Pride en su pueblo, me contó, y en su voz había admiración, no envidia. El clímax de esta segunda vida llegó en una noche de tormenta, cuando el trueno retumbó como el portazo de mi expulsión. Mi padre había bebido demasiado en una cena familiar improvisada, Mario, yo, una tía de Sevilla y Lorca lamiendo migas. El vino soltó lenguas, y de pronto, él se levantó, vaso en mano, quiero decir algo, Eduardo. Aquella noche. Cuando te eché. Soñé con tu madre. Me dijo, Mario, nuestro hijo es un regalo, no una carga. Me desperté sudando, y supe que la había cagado. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas, y el salón se llenó de un silencio cargado de electricidad. Perdóname de verdad. No por piedad, sino porque lo merezco. No fue un perdón explosivo, sino uno quieto, como el Guadalquivir en calma. Me acerqué, lo abracé fuerte, oliendo su colonia mezclada con vino. Te perdono, papá. Pero no olvido. Aprendimos juntos. Mario nos miró, ojos brillantes, y levantó su vaso, por las segundas oportunidades. Brindamos, el cristal tintineando como campanas de boda, y en ese momento, la familia se selló, no perfecta, pero auténtica. Los años siguientes fueron un tapiz de normalidad ganada con sudor. A los 25, abrí mi propia cafetería en Malasaña, el Guadalquivir, un rincón andaluz con azulejos cordobeses y tapas gratuitas con cada caña. Mi padre ayudaba los fines de semana, sirviendo cafés con su gruñido característico, y los clientes, una mezcla de locales y turistas, lo adoraban como a un abuelo gruñón. Mario y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, con un viaje a Granada de luna de miel, donde follamos en una cueva nazarí imaginando reyes moros. Mi padre dio el discurso, tartamudeando, Eduardo, eres el hombre que siempre soñé. Y más. Pero la vida, esa perra lógica, cobra peajes. A los 28, Mario fue diagnosticado con leucemia.
El mundo se tambaleó de nuevo, el Hospital Gregorio Marañón convirtiéndose en mi segunda casa. Mi padre se instaló en nuestro piso, cocinando potajes y rezando, ahora sin salmos homófobos, junto a la cama. Lucha, yerno, le decía, y Mario, pálido pero sonriente, respondía, por Edu, lo que sea. Las quimis y radiaciones lo devoraban, pero su amor era un faro. En las noches de vigilia, yo le leía poemas de Lorca, su cabeza en mi regazo, y mi padre escuchaba desde el sofá, lágrimas silenciosas. Él falleció en primavera, con el retiro floreciendo fuera de la ventana. Te amo, cordobés, susurró, y se fue como un río al mar. El funeral fue un mar de arcoíris y trajes negros, amigos de Chueca cantando a quien le importa. Mi padre habló, Mario me enseñó que el amor no tiene género, solo corazón. Gracias, hijo, por traérmelo. Enterramos sus cenizas en el Guadalquivir, un puñado de polvo andaluz mezclado con madrileño. El duelo me dobló, pero no me rompió. Mi padre y yo nos apoyamos mutuamente, caminatas por el río Manzanares, hablando de todo y nada, su mano en mi hombro un ancla. La vida es como un motor, Edu, a veces se gripa, pero con aceite bueno, arranca, decía, y reíamos, amargos pero vivos. A los 30, Córdoba me llamó de nuevo, no como herida abierta, sino como herida cicatrizada que pica en la memoria. Mi cafetería prosperaba, un éxito que dediqué a Mario en una placa de azulejo, por los amores que fluyen, y mi padre, ahora abuelo honorario de Lorca II, el gato nuevo, insistía, vuelve a casa, chaval. Enséñales a esos cordobeses lo que es un hombre de verdad. Organicé un viaje, no de vacaciones, sino de reconquista. Bajé del AVE con una maleta llena de libros queer y una propuesta loca, una charla en el Instituto Santa Rosa de Lima, donde todo empezó. El reencuentro con el barrio fue un bálsamo agridulce. San Basilio había cambiado, nuevos bloques de pisos, grafitis arcoíris en muros que antes eran mudos. La casa familiar, ahora mía por herencia, bullía de vida, pinté las paredes de azul cielo, planté un limonero nuevo en el patio y colgué fotos de Mario, mi madre y yo, sonrientes en Madrid. Mi padre se mudó conmigo temporalmente, su Seat Panda aparcado en la calle como un guardián. Esto es tuyo ahora, Edu. Hazlo tuyo de verdad, dijo, y en sus ojos vi paz ganada con décadas de esfuerzo. La charla en el instituto fue el clímax sereno de mi arco. Entré al aula donde Pablo y yo compartimos pupitre, ahora llena de adolescentes con móviles y dudas. Me echaron de esta escuela, de esta vida, por ser gay, empecé, mi voz firme como el puente romano. Conté todo, el beso robado, la correa de mi padre, las noches en Madrid forjándome. No con drama lacrimógeno, sino con la lógica cruda de quien ha sobrevivido, ser gay en Córdoba no es fácil, pero es posible. Y merecéis ser vosotros mismos. Un chico al fondo, con ojos como los de Pablo, levantó la mano tembloroso, ¿y si tu familia no lo acepta? Sonreí, la mía no lo hizo al principio. Pero el amor verdadero se gana, no se impone. Al final, aplausos tímidos que crecieron como marea, y el director, un hombre joven con corbata floja, me estrechó la mano, gracias por volver, Eduardo. Mi padre asistió, sentado en la última fila, bigote temblando de orgullo contenido. Después, en el patio donde todo estalló, me confesó, si pudiera volver atrás, te abrazaría en vez de gritar. Pero no puedo. Solo puedo decir, eres mi héroe. Nos abrazamos bajo el sol implacable, el zumbido de cigarras como un coro de perdón. La vida se asentó en un ritmo andaluz madrileño, veranos en Córdoba con barbacoas en el Guadalquivir, inviernos en la capital con luces de Navidad. Abrí una segunda cafetería en Córdoba, El Puente, un espacio queer-friendly con tapas y lecturas de poesía. Mi padre encontró una novia, una viuda de la cofradía con risa contagiosa, y los veía bailar flamenco en la feria, el torpe pero feliz. La vejez es para disfrutar, no para arrepentirse, decía. A los 35, el círculo se cerró con una sorpresa que me dejó sin aliento. Mi padre, en su lecho de muerte, un infarto silencioso que lo derribó en el taller, me llamó a su lado. La habitación olía a hospital y a su colonia eterna. Eduardo, hijo. Traje esto para ti, murmuró, entregándome una caja vieja. Dentro, la Biblia familiar, con una nota garabateada, Levítico dice no juzgar. Amén. Y debajo, fotos, yo de niño,
con Pablo en una playa imaginaria, y Mario en nuestra boda. Los quise a todos. Perdóname por tardar tanto. Murió esa noche, su mano en la mía, un suspiro final como el viento siroco. Enterré su coraje en el cementerio de San Pedro, bajo cipreses que susurraban secretos. La familia ampliada, tías, primos, amigos de Madrid, lloró, pero yo sonreí entre lágrimas. Había ganado la guerra no con venganza, sino con persistencia. Ahora, a los 40, camino por las calles de Córdoba con un nuevo amor, un periodista de Granada llamado Javier, ironía del destino, y el sol brilla sin uñas. La vida no es un final feliz de cuento, sino un río que fluye con meandros y rápidos. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque me forjó. Y si un chico como yo de 14 años lee esto, le digo, resiste. El mundo cambia, o tú lo cambias. Al final, el amor, el tuyo, el de ellos, siempre encuentra su cauce. ¿Y si mi padre hubiera actuado diferente? Esa pregunta queda suspendida, como el eco en la mezquita, un recordatorio de que el perdón no borra las cicatrices, pero las ilumina.